Okey, hari ni kito nok bawok se demo hok mano bui air make wuduk tu. Kito nok gi kelih ataupun kito nok gi tengok satu tepak memproses budu yo, di negeri Kelantan. Budu jenamo dio ni popular jugolah di mano-mano negeri Kelantan ni. Keda Kak Yah Budu Paye di Kampung Keting, Tumpat, Kelantan. Jadi, hok mano kena ataupun biaso make budu tu, dio budu ni ado duo jenih lah. Ado budu masing dan ado budu original. Ore Kelantan ni dio panggil budu paye. Jadi, Kak Yah ni pembuat budu tradisional lah, ataupun budu paye di negeri Kelantan ni. Jadi kito mari sini, kito nok tengok bagaimano budu ini diproses, tapi tok keno masuk lah. Buke musim dio. Jadi hok budu siap doh ado. Jadi dio tunjuk kat kito budu hok siap doh dan bagi kito raso perbezaan dio denge hok budu kito biaso beli ataupun kito biaso tengok ado di keda-keda pasar rayo tu, dio lain denge budu hok ado sini. Jadi mari kito samo-samo tengok keda dio di Kampung Keting, Tumpat. Okey, assalamualaikum dan mace biasolah, jupo lagi kat channel Jale Sokmo ataupun Abang Edi. Hari ni abang ado di Tumpat, Kelantan, di Kampung Kenting. Kito nok mari tengok budu paye, budu original ore-ore Kelantan make. Ni keda Kak Yah Budu Paye. Dah, mari kito tinjau, kito tengok deh caro-caro pembuate dan jugo budu-budu hok dio jua. Bilo se demo mari sini, se demo akan dilayan denge ramoh mesro lah oleh, apo ni, pembantu Kak Yah dan jugo pekerja-pekerja yang lainnya. Sayo raso adik-beradik dio belako ni. Jadi mereka akan melayan dan menunjukkan, apo namo, bagaimano caro-caro buat budu. Lepah tu dio bagi kito raso budu-budu yang dio telah buat tu. Ado beberapo variasi lah budu dio. Ado beberapo jenih ike dio guno untuk membuat budu tradisi ni. Kebanyakannyo yang bahe utamonyo adalah ike bilih. Yang Kak Yah bagi tahu kito lah. Apo ni, kito tengok, selain daripado budu ni, Kak Yah ado jugo jua ike apo, ike kering, ataupun ike masing. Ado bermace jenih ike masing. Lepah ni kito tengok dan lepah tu kito, kebetule Kak Yah pun ado. Jadi kito jupo denge Kak Yah, kito tengok budu-budu hok dio buat di sini dan sedengar sikit cerito daripado dio. Ado budu depe ni. Oh, tak apo, kito tengok. Kalu mari musim yo, Kak Yah wak proses budu lah. Jadi Kak Yah yo ko? Yo. Oh. Kalu mari musim yo, Kak Yah wak budu hok ike bilih nge gare tu. Hok baru-baru lah, hok perak dale paye, dale botol. Oh, budu depe tu lah. Dio belum musim dio lagi ko ni? Musim yo bule 5. Oh, bule 5. Oh. Ni pun kalu ni pun duk jua hok mano ado lah, hok perak baru ni lah. Hok baru-baru sampai tengok sini. Oh, baik. Kito tengok. Ni kalu musim yo, Kak Yah wak ude ni. Oh. Ni baru buat ni. Oh, ni baru buat ni. Oh. Kalu hok bilih hok baru, terbaru sekali. Ni pun banyak. Dio meme buat keno nge bilih, eh? Ni. Oh. Ni, tapi kalu ni yo lamo doh. Mano? Hok ni? Ni atah ni. Oh, ni lamo. Ni dio punyo tu lah ike bilih dio. Yang letak sini ni nok cepat acur lah. Dio keno acur tak panah lah, dio repuk-repuk. Oh. Dio keno repuk dulu gini. Ni hok mulo-mulo Kak Yah wak tu ambik ike bilih nge gare ni, tamboh gare sikit lah, biar ado air sikit. Oh. Kalu hok pati tu kito guno ike bilih nge gare jah. Oh, ni dio jadi kan pati, lemok yo, lemok ni. Lemok yo, lemok yo. Oh. Ni minyok yo, keno buai lah ni. Oh, ha, yo. Proses dio. Ni yo, apo tu, minyok ni, ni. Oh, jadi minyok. Lemok-lemok yo. Minyok ike dah? Ha, ike, kepalo ike gitulah. Oh, rumit jugo ni proses dio. Gitu lah. Cumo hok ni kito sepak buai lah. Oh, keno buai lah ni. Ha. Oh. Kalu dio naik air gini, seni kito nok siring gini lah ni. Ni capur denge ike bilih lah sajo ko ado capur ude? Dak, dak, dak. Ni tok capur. Guno ike bilih. Kito ni pati ike bilih. Oh. Ni tengok ni, kalu kito dok, Kak Yah dok kuca ni, yo ado isi-isi gini gitu. Ha, kalu Kak Yah dok pege gini ni, nok repuk lah yo. Oh. Yo sebab, ha. Ha, ni. Kalu ore tuo yo nok make hok ado isi gini. Oh, boleh. Ha. Kalu ado tuo yo saye nok kuca yo letok. Letok gitu ya. Ha, yo make gini, yo ambik gini. Oh. Ha, ni kalu supo ni, kalu kak yo kuca ni repuk habih lah. Oh, habih lah dio ni. Ha, ni ado lah. Kalu supo ngan tuo sak ni tok se make. Ha, yo saye nok kuca, ha. Tapi ado gini lagi lah. Mungkin sedak kali kalu ore make kali tu dio. Betik jari. Kito tok biaso. Jadi lepah pado dio tunjuk kito budu yang doh siap proses dan ready untuk make tu, dio tunjuk pulo caro-caro dan bahan-bahan yang digunokan untuk dio buat budu, terutamanya ikan bilih, garam dan sebagainya. Dan mari kito tengok tempat dio memproses budu. Garam ni antaro bahan utamo lah untuk membuat budu. Kak Yah bagi tahu kito, garam ni dio import daripado India kebanyakannyo lah, tok berapo banyok untuk beli di garam yang ado di Malaysia ni. Jadi bare molek, jadi bahan-bahan dio pun keno molek lah ya. Ni tempat Kak Yah memproses budu dio lah, dan menjemur ikan kering kat belake ni dan jugo jemur budu dio. Ikan-ikan bilih tersebut akan dimasukkan di dalam tong hok kito napok ni. Ado jugo tong apo, tong semi hok lamo tu hok dio guno dulu. Lo ni tok pakai doh. Jadi, ikan bilih akan dimasukkan dalam tong-tong hok itam hok ado lo ni lah. Tapi lo ni takdok budu lah ya, bukan musim dio. Dio proses budu, dio akan simpan di dalam tong tu selamo mano kito tok berapo pasti lah, tapi lamo jugolah. Ado akan dimasukkan di dalam botol-botol kecik hok kito napok depe ni sebelum buleh kito nikmati budu tersebut. Oh, Pak Lu, Kak Yah, terimo kasih banyok deh. Oh. Okey, sampai kat sini dululah cerito kito kali ni. Mano-mano yang terlanjur date ko ataupun mari ko Tupak, Kelate ni, bulehlah singgoh di keda Kak Yah Budu Paye ni ya. Kito pakat beli budu wak kelik Kuala Lumpur lah. Ore mano duk Kuala Lumpur, Kelate ko apo duk Kuala Lumpur ni. Jadi dengan itu, ado kesempatan, ado luang maso dan seketiko kito akan jupo lagi, insya-Allah. Dengan itu, assalamualaikum dan bye-bye.